Da li ikada imate osjećaj da vam život izmiče iz ruku? Većina ljudi se osjeća potpuno izgubljeno i osuđeno, dok drugi postignu neke dobre stvari samo da bi se distraktirali i uhvatili se u zamku svakodnevnih problema. Slušajte, shvatam da život može biti veoma težak i nije lako pronaći pravi put, ali istovremeno želim da znate malu tajnu. Ako rasipate svoj potencijal, vi ste bednik, jer čovjek koji baca svoj život nije ništa drugo do šljam. Zato ćemo razgovarati o 7 navika koje će promijeniti vaš život na bolje. Broj 1. Duboko razmišljanje. Većina ljudi živi kao robot, slijepo prateći ono što im je sistem rekao i završavajući u trci pacova. Nije ni čudo što se osjećaju osuđenima. Sistem, vlast, kako god želite nazvati, nije dizajniran da vam pomogne ostvariti vaš unutrašnji potencijal. Naprotiv, napravljen je da vam isisa životnu energiju i pretvori vas u čarobnjaka iz Oza. Eto koliko ste van fokusa, fokusirani ste na smejanje umjesto da zaista obratite pažnju. Uglavnom, napravljen je da vas pretvori u robota. Da biste potpuno promijenili svoj život, morate razmišljati. Sednite u tišinu, bez telefona u blizini, budite muškarac i sedite na trenutak da razmislite o svemu što se dešava u vašem životu. Razmislite o trenutnom smjeru vašeg života i gdje ćete završiti ako nastavite tom stazom. Razmislite o tome gdje želite ići u životu, kakva osoba želite postati, kakav život ona živi i, na kraju, šta je potrebno da to postignete. Razmislite duboko na trenutak. Zvuči ludo, ali ako samo sednete i razmišljate, već radite više od 80% ljudi. Većina je toliko ometena poznatim ličnostima i društvenim medijima da su im mozgovi potpuno isprženi. Oni nisu u mogućnosti da jednostavno sede u tišini i imaju duboke misli. Nakon što završite razmišljanje, nemojte odmah uzeti telefon i skrenuti pažnju kao mala glista. Umjesto toga, uzmite komad papira ili dnevnik i zapišite važne misli koje ste upravo imali. Sada, kada imate jasnu sliku, možete početi raditi na planu, jer cilj bez plana je samo želja. Da biste radili na svom planu, morate se vratiti dubokom razmišljanju. Ne morate sve to obaviti u jednom danu, ali pobrinite se da svakodnevno odvojite trenutak za razmišljanje i zapisivanje svojih misli. Nakon toga, možda ćete pomisliti da je duboko razmišljanje dosadno ili gubljenje vremena, ali najveći ljudi u ljudskoj istoriji uvek su sedeli s vlastitim mislima i nećete daleko stići bez korišćenja svog uma. Broj 2. Paraliza analize. Ovo može delovati kontradiktorno u odnosu na ono što sam upravo rekao, ali previše razmišljanja dovodi do paralize analize. Izuzetno je važno razmisliti o stvarima, ali mnogi koriste razmišljanje kao sredstvo izbjegavanja akcije. Većina ljudi samo analizira, ali su previše kukavice da bi izvršili. Nemojte biti glupan koji ne preuzima akciju. Vaše misli treba pretvoriti u stvarnost. Akcija uvek treba uslediti nakon vaših misli. Broj 3. Odbacivanje mrtvog tereta. Većina momaka okružena je ljudima koji su srećni, što su prosječni, ljudima koji ne čine ništa od svog života i srećni su da vas povuku sa sobom. Ako ste okruženi gubitnicima koji ne idu daleko u životu i stalno su okupirani gledanjem žene koja je prava domaćica, nećete daleko stići. Nemojte biti arogantni i misliti da ste izuzetak ovom pravilu. Držanje ljudi koji vas koče kao da vozite automobil s rukom za upravljanje. Slušajte, to su male stvari koje ljudi u vašem krugu rade i govore, koje vas mogu držati natrag.
Stvari poput previše radiš ili zašto toliko ideš u teretanu mogu delovati nevino, ali to je psihički način da se zaustavi vaš momentum. To je kletva koja vam se baca i koja će vas usporiti. Budite nemilosrdni prema ljudima koji vam bacaju ograničavajuće čini. Čim ljudi počnu šaliti šalu na račun vaših ciljeva ili vam savjetuju da prestanete toliko raditi, recite im da ne želite da ih više čujete kako govore takve stvari. Ako ljudi oko vas ne navijaju za vas ili vam ne pomažu da rastete, najmanje što mogu učiniti je da se ućute i ne kažu ništa. Broj 4. Život ide dalje. Čak i ako ste tužni, depresivni, slomljeni ili drugi momak spava sa njom, a ti samo hodaš sa njom. Ti hodaš sa njom, ti spavaš sa njom. Život uvek ide dalje. I ako se ne krećete s njim i ne postižete ono što želite, ostaćete pozadi. Zato, bez obzira na to kroz šta prolazite, uvek uložite dnevni dosledan napor ka ostvarivanju svojih ciljeva. Broj 5. Agresivna zahvalnost. Uvek govorim da je zahvalnost moćna, ali ljudi nikada ne razumeju šta mislim. Zahvalnost nije samo nešto što vas čini srećnim, mnogo je više od toga. Slušajte, dokle god mogu da se krećem, ne mogu zapustiti svoje telo, jer smatram nezahvalnim uništavanje svog tela. Uvek ću se pobrinuti da ostanem fizički snažan i fit iz iskrene zahvalnosti. Ovo je samo primjer, ali možete to primijeniti na bilo šta u životu. Pokušajte zaista biti zahvalni iz srca. Razmislite o tome s čim ste obdareni, prilike oko vas, vaš zdrav um i telo. Sada shvatite da je izuzetno nezahvalno zanemariti te blagoslove i rasipati svoj život. Trebali biste biti agresivno zahvalni, željni da svoje blagoslove vratite teškim radom svaki dan. Broj 6. Promijenite svoje okruženje. Promijenio sam svoje okruženje mnogo puta u životu i mogu vam reći iz iskustva da to pravi ogromnu razliku. Vidite, pravljenje promjena u svom okruženju može olakšati činjenje ispravnih stvari, a da ne morate tražiti motivaciju. Ako živite u Tajlandu, pored Muay Thai sala, veoma je lako početi se baviti Muay Thaijem svaki dan. Ako ste u poslovnom okruženju okruženi preduzetnicima, postaje lakše zarađivati novac. Postavite svoje okruženje tako da donošenje najboljih odluka dolazi lako. Na taj način možete se postaviti da praktikujete bolje navike. Može biti neprijatno ako to nikada niste radili ranije, ali jednostavno morate izdržati tu neprijatnost. Svet je veći od vašeg rodnog grada, a rast nikada ne dolazi iz zone komfora. Broj 7. Zdrav odnos prema novcu. Većina ljudi ima nezdrav odnos prema novcu, što rezultira time da su stalno slomljeni. Neki ljudi čak mrze bogate ljude ili misle da je novac zlo, ali to je mehanizam za suočavanje s vlastitim nerazumevanjem novca. Kao i muškost, ženska priroda i sve druge stvari, novac je nešto o čemu biste trebali učiti. Mogao bih podijeliti mnogo toga o tome kako novac funkcioniše ili čak različite načine za zaradu novca. Mogao bih detaljno razgovarati oko 8 različitih veština na mreži kako biste sada mogli zarađivati novac, ali o tome trenutno nije reč u ovom videu. Samo znajte da je ključno razvijati svoju finansijsku pismenost ako želite napredovati u životu. Ne zaboravite pokazati ljubav pritiskom na dugme za like i pretplatu. Do sljedećeg puta. Pozdrav!